blant, mae gen i ffrindiau hefo Miss Griffiths heddiw. Dyma Fwyc. Helo. A dyma Fflac. Helo. Mae Fwyc a Fflac am chwarae cuddio hefo fi. They're going to play hide and seek with me. Dach chi eisiau chwarae? Would you like to play? Yeah. Reit, pwy sy'n mynd i gyfri yn gyntaf? Fi. O, ti eisiau cyfri? Oes Fflac? Yeah. Felly, Fflic, dos i guddio. Go and hide. Dos i guddio. A Fflac, ti sy'n cyfri. You're counting. Felly, troi rownd Fflac. Dim sbecian. O, dim sbecian. Reita. Barod? Un, dau, tri, pedwar, pimp. Barod yn beidio, dwi dwad. Iawn, ffwrdd y ti felly Fflac i chwilio am Fflac. Ydy Fflic o dan y gadair? Na, dydy Fflic ddim o dan y gadair. Ydy Fflic tu mewn y bocs? Na, dydy Fflic ddim tu mewn y bocs. Ydy Fflic tu ôl y glustog? Ydy, mae Fflic tu ôl y glustog. Reit, dy dro di i guddio yn Fflac. Ti'n barod i gyfri Fflic? Ydw. Reit, felly Fflac, dos i guddio. Ffwrdd y ti. A Fflic, ti'n cyfri, iawn? Felly troi rownd. A dim sbecian, iawn Fflic? O, dim sbecian. Reit, barod. Un, dau, tri, pedwar, pimp. Barod neu beidio, dwi'n dŵad. Ffwrdd â ti felly chwilio am Fflac. Ydy Fflac tu ôl y cyrtan? Na. Ydy Fflac ddim tu ôl y cyrtan? Ydy Fflac ar ben y silff? Na, ydy Fflac ddim ar ben y silff? Ydy Fflac o dan y soffa? Ydy, mae Fflac o dan y soffa. Ti'n cysgu? Pam wyt ti wedi blino Fflic? Dwi wedi bod am dro. O, ti wedi bod am dro. O, dwi wedi bod am dro hefyd heddiw. Ydych chi wedi bod am dro? Have you been for a walk? Ydych chi eisiau gweld ble mae Miss Griffiths wedi bod am dro? Would you like to see where I've been for a walk today? Ia, yeah, gyda Cai o Megan. Wyt ti eisiau gweld Fflic? Ie! Yeah. Iawn. Wel, gadewch i ni weld. Dwi wedi bod am dro. Dros y bont. I mewn i'r afon. I fyny'r goeden. O dan y goeden. Ar hyd y llwybr. O gwmpas y llyn.
at yr hwyaid. Heibio'r parc bach. I lawr y llwybr. Trwy'r goedwig. Heibio'r parc sglefrio. Heibio'r parc mawr. A nôl at y car.